kaisa bimar hamya cancer ni selai phano bimar hamya manjak tongkha tabu dolai hangkorni long traibeli bukhastini lamba birpara train station sakani takuk Ojoy Deborma tei bukhukjuk Rotna Debormani chi nui umorni sajuk Jasmine Deborma hasteo phunuk laibekha doktor tabuk hasteni phataro hasteni baireo dillio plangthang dihin mabai nok chungsagya pha Ojoy Deborma salburung samung khaijanai phiaba nukhungo chukya angmani bai lukurukni yagoda kisa misa chubachu manjano iba chubachu rejano hinai tabuk tonglai jau onukhu bureau report khorangni yani kake nengke serani bintam kelai Bonima. binma ke nin serai tamung mani Answer de past kai besang motok jagai engko besang motok jagai kosong kosong wi phayu besago yakung ba yak engke bukhok tei buati ro thi phayo khangati ro kosong kosong bai thi phaita ka bang teng te dine na bahang lokhai chung doctor hotlang kha bithir chari kha hamya etaisa doctor hotlang kha koila so doctor hotlang kha koila so doctor ni hingke gai chung sajago hapani outlang di ne ke hapani outlang kha kai ajaga ni go ajaga ni bithir chari hami tu kha hapani khai tak sajago so engko tlang de ne dili otlang ni sajago chung ta dili tlang ni rang puisa ke ta hatlang nai ke noni kamio je nera tongnai ba luku dofani samung tangnai borok phairo nai roko guna nai phika nongno nai pheya taksdo khorsa par nai phaya ge lukurong suba su rok bana mangkha ma luk engko paran borok kisa misa subai ro hakata chungo hamja tongkhro rikhata pasun teri ge tabuke nin serai bisi sori bari jakda na kisase sak ko ongja kisa misa ko busaro motok jago horokai thuimia busang motok jago ko yakung ro thupa kosamungta tao e kuchu khoro rongo moide abhairong tongta ge nin serai khoroksa asuk bemar koto manjagoi asuk cancer semonji bemar koto ni doctor je samani ge nung buma ongoi nung bomai ma tong nin bukhawo iko tam sa chungbo khaina mu chungbo masima khaya ga rang puisa kre borok manna ba buisi basuru rikhai chungo thanga buike usu basuru nai kre bas ma thangya ke doctor ke bupuro samani nong no phadarot plangde nai tlang din samagai chu no jan phaikeno tlang din saja nong chrai sustong kha tlang thandi ne ge chung tlang me rang puisa ro kre ta hai tlang na ge tlang je ta ge tabuk nung lukorong thani ba hapangni thani utam kok sanai subasuni bagai mane kisa misa saijaro rikhai chamani ta ge kakin bum ke tamka Rotna Deborma